O, czekałem na ten moment 3, a może nawet 4000 lat. No, tak w zaokrągleniu, bo jeśli miałbym być bardziej precyzyjny, to przynajmniej rok. Przynajmniej rok czekałem na rozpoczęcie czytania mangi Saigo no Son, czyli The Last Son, ostatni son. Nie tłumaczę słowa son, bo nie chodzi tutaj o syna, tylko o ostatniego przedstawiciela rodu Son, czyli Son Goku, Son Gohan, Son Goten, Skurwi-Son. Może będą tacy bracia tutaj w nowej historii Gotena Kuna. Goten Kun to jest postać, którą prawdopodobnie bardzo dobrze znacie, którą ja szanuję i uwielbiam całym sercem. Jest to człowiek, który jest autorem mangi Namek Seijin Densetsu oraz 321 czyli mang, które już na swoim kanale omawiałem. Są one dostępne na stronie Dragon Ball Multiverse. Mało tego, ostatni rozdział 321 Goten Kun Years, tam było 321 lat, więc... Ostatni rozdział Goten Kun nawet skomentował, więc teraz już będę wiedział, żeby dodać napisy do swoich filmów. Dodaję napisy też w innych językach, będą i po angielsku, i po francusku, bo z tego co pamiętam, mam nadzieję, że się nie mylę, Goten Kun jest z Francji, więc napisy będą. No ale jak pamiętacie, w 321Y mieliśmy postać Tambo i ogólnie mieliśmy ten świat Dragon Balla, który znamy, ale pokazany z innej perspektywy. Mieliśmy oryginalne postacie Jesse'ego, Heisenberga, kto nie pamięta Ojo, kto nie pamięta Patrycji, więc może dzisiaj będzie faktycznie jakiś nowy przedstawiciel rodu Son i będzie miał na imię Scurvy, czyli szkorbut po angielsku, taka choroba, ale my Polacy będziemy to czytać Skurwi, więc będzie Skurwi-Son i będzie miał brata, który będzie się nazywał Sakin, czyli po angielsku Sanie, ale my będziemy na niego mówić Sukin, więc będzie Sukin, przepraszam, dobra, co jak Sukin-son i Skurwi-son będą dwoma braćmi ostatnimi z rodu Saigo no Son. Powiem wam, że okładka jest imponująca, 7 smoczych kul, które zostały zamienione w kamień i tylko rozdarte gi z kanji żółwia. Kto jest właścicielem tego gi? Z czyich pleców zostało to zdarte? Jakie życzenie zostało wypowiedziane do smoczych kul, a może nie zostało wypowiedziane i jakiś najstarszy został zabity? Nie wiem, ale zaraz się przekonamy. Rozdział pierwszy, porażka. Z tego co wiem, i nie będę wam tutaj pokazywał okładek, ale z tego co pamiętam, jest rozdziałów 6. Tylko że one są bardzo nierówne, jeśli chodzi o ilość stron, więc myślę, że będzie tak. Dzisiaj przeczytamy sobie, w zależności od tempa, pierwszy i drugi rozdział. To będzie około 30 paru stron. Trzeci rozdział za to jest dość długi, więc jego przeczytamy sobie w kolejnym odcinku. I co dalej? Zobaczymy. Czas pokaże, jak to mówił Zenek. Czas pokaże, czas pokaże. Tak jest, jak najbardziej. Uciekaj, Gohan! Szybko, prędko uciekaj! Podoba mi się to, że... A nie, wydawało mi się. Także, mamy tutaj enigmatycznie brzmiące hasło Hayaku Gohan Nigete! Chyba dobrze powiedziałem po japońsku, nie? Nigero, Nigero! Może Nigero? Chodzi o... Po japońsku mówiłem, okej? Teraz tak sobie... No dobra. Teraz dopiero tak, słysząc to na głos, uświadomiłem sobie, że nie będę tego wycinał, niech będzie. To dziecko jest nawet silniejsze od ciebie. Musi zostać zabite teraz, jak jeszcze nie wie, jak używać swojej mocy. Piccolo, szybko, wyprowadź swój atak! Imbecylu, nie uciekniesz przede mną, jeśli będziesz się powstrzymywał. Dalej, Ikuzo, Makanko Sapo, czyli mamy chyba streszczenie pierwszej walki z Radicem, z tego co widzę. Bo kilka rzeczy tutaj się wydarzyło, kilka tekstów mnie... Czy ja tam widzę Makanko Sapo, który nie trafia? Czyli tutaj jest moment, który sprawia, że dwie linie czasowe się od siebie, dwie gałęzie się od siebie oddalają. Mamy nową gałąź, Piccolo nie trafia swoim Makanko Sapo, ale wygląda na to, że ani Goku, ani Piccolo, ani Raditz nie są trafieni, więc póki co, no chociaż Raditz prawdopodobnie poradzi sobie z Goku i Piccolo, więc podejrzewam, że to może być koniec, że to może być ostatni Son. Gohan będzie w takim razie chyba, nie? Co? Son, co ty narobiłeś? Draniu, prawie mnie trafiłeś. Przepraszam, Piccolo. Moje żebra odmówiły posłuszeństwa. Każdy z nas zna ten moment, kiedy żebra odmawiają posłuszeństwa. Nie mogłem go już przytrzymać. Przegapiliśmy naszą szansę, Son Goku. Posunęliście się za daleko, mówi Raditz. Znikajcie, małe robale! Saiyanin wystrzeliwuje i widzimy tutaj już, zobaczcie, jest jego zbroja tutaj już skruszona, połamana, a pamiętamy, że to pierwsze Makanko Sapo, które Piccolo wystrzeliwywał w stronę Raditza, którym Piccolo strzelał w stronę Raditza,
trafiło właśnie w bark Radica, więc myślę, że tutaj mamy do tego momentu identyczne odwzorowanie sagi Saiyan, tej pierwszej części przynajmniej, no ale wygląda na to, że Raditz wyszedł spod topora. I pod ten topór trafia Piccolo! Naprawdę? Aż tak? Prosto już? Prosto z mosto? Gohan śpi na ziemi, Goku się cały trzęsie, a Piccolo wygląda na to, czyli dlatego smocze kule prawdopodobnie straciły moc, bo jeśli Piccolo zginął, Kami zginął. I smocze kule nie mają mocy. Nie uda ci się, potworze, mówi Goku, czołgający się po ziemi, który nie ma żadnych już argumentów na swojego starszego brata. To koniec, Kakarotto, miałeś szansę. Jeśli współpracowałbyś ze mną, sytuacja byłaby zupełnie inna. Ale teraz umrzesz i jesteś za to odpowiedzialny. A, wszyscy umrzecie, mówi Raditz. Może w takim razie Gohan się znowu odpali. Bo mamy tutaj Gohana, który już zaatakował Raditza, bo widzimy na jego zbroi te pęknięcia. To było wcześniej, przed tym ostatecznym Makanko Sapo, no bo wiemy, że to był koniec walki. Więc Gohan tutaj już jest nieprzytomny po tym ataku na Raditza. Raditz wyciąga rękę w stronę Goku. Czy naprawdę ma zamiar go... Znaczy, ma zamiar, ale czy naprawdę to się stanie? No, to się stało. Mamy 11 stronę, z czego pierwsza to był tytuł i Goku umiera. Chociaż i tak nic nie przebije tego specjala z Trunksem, który zaczyna się od słów Son Goku umarł. Dzięki za spoiler. No dobra, skończyłem. Co za strata czasu. Vegeta na pewno będzie się ze mną kłócił. Ze względu na to, mówi Raditz. Ale, aha, no bo smocze kule. Chociaż on nie jest chyba świadomy tego, że... No nie, Raditz nie może być świadomy tego, że smocze kule były powiązane z Kamim, który był powiązany z Piccolo. To jest zbyt skomplikowane. Więc Raditz myślę, że nie wie o tym, że smocze kule straciły moc. Co? A co z nim? Muszę też go wykończyć, jest zbyt niebezpieczny. Ale... Co jeśli zabrałbym go ze sobą? Mógłby być użyteczny. Jeśli byłby trenowany, na pewno byłby świetnym zasobem. Vegeta, wiem, że mnie słyszysz. Jeśli się z tym nie zgadzasz, możesz mi powiedzieć. Vegeta, odbiór! Raditz próbuje poprzez skauter połączyć się z Vegetą i widać, że chyba wziął go. A nie, stoi jeszcze przed nim, czyli jeszcze nie podjął decyzji, co zrobić z Gohanem. Kapsuła odlatuje, no nie mówcie mi, że w tej mandze to Gohan, wytrenowany przez Saiyan, będzie kolejnym Saiyaninem, którego my będziemy musieli pokonać. Tylko kto tu będzie ich pokonywał? Krillin? Goku! Na miejsce przylatuje statek kapsuła 10-3, czyli 10 marca. O, to niedługo. Dla mnie. Być może dla was już było. Goku! Bulma nie może uwierzyć. Roshi cały spocony. Krillin też nie wierzy. Okropne. To okropne. Ten mężczyzna był zdecydowanie za silny. Nie, to niemożliwe. Nie Goku, nie on! Krillin... Do tej pory to zawsze on umierał. Jego ratowali. Teraz on nie wie, co zrobić. Nie mogę znaleźć małego Gohanka. A, zapomniałem. Chichi jeszcze musi się o tym dowiedzieć, nie? No dobra, to już wiemy, kto pokona Saiyan. Na pewno ci Saiyanie go ukradli, porwali. O, okropne. Co my zrobimy? Nic nie możemy teraz zrobić. Niestety jesteśmy bezsilni przeciwko temu Saiyanowi. Jeśli Gohan faktycznie został porwany, musiał go trzymać żywego. A to dobrze. Nie zapominajmy, że jeszcze jest dwójka innych Saiyan. Jeśli oni tutaj wylądują, musimy być gotowi. Będziemy potrzebować Yamsze, Tenshinhana i Chiaotzu, który wybuchnie może na Gohanie tym razem. Zamiast na Nappie. Mierzymy się z bezprecedensowym kryzysem. Będziemy potrzebować każdego. Nie wspomniałeś o Yajiroby, który w sumie w tej walce oryginalnie zrobił też bardzo dużo. Biedny Gohan. Bulma płacze, ale ma obojczyki. Deją. I Piccolo też jest martwy. A to oznacza, że nie mamy smoczych kul. I nikt nie poszedł zapytać pana Popo, jak on się czuje. Wszyscy mówią, gdzie są smocze kule. Proszę panie Piccolo wypowiedzieć życzenie. Proszę panie Kami, zrób mi smoczą kulę. Zrób mi smoczą gałkę. Ale nikt nie pyta pana Popo, jak się czuje. Zawsze wszyscy pytają pana Popo, gdzie są kluczyki do komnaty ducha i czasu. Zawsze wszyscy pytają pana Popo, czy mógłby naprawić statuę. Ale nikt nie pyta pana Popo, co czuje w sercu. Panie Popo, proszę nie płakać. Kolega mi wysłał właśnie SMS-a. Wysłał mi zdjęcie swojej monstery. So what if I'm a monster? Dostałem dosłownie zdjęcie przed sekundą kolejne. Liść w porównaniu do dłoni. Co mam odpisać? Napiszę bydlak. Kolega nie wie, że piszę o nim. Ty bydlaku. No dobra, to będzie szybkie. Mówi Vegeta, którego widzimy, zresztą tak jak Nappę, pierwszy raz w tej mandze.
Jesteśmy na jakiejś dziwacznej planecie, która ma ciemne niebo, chyba że to noc. Mamy parę księżyców, albo też jakichś planet, które są niedaleko tej planety. Ulice są ciche. O, Raditz już do nich dołączył. Noc zapadła i księżyc jest dobrze widoczny, oznajmia Raditz. Czas by atakować. A gdzie ten Polas znowu? Jest tam. To? Gohan jeszcze tam? Naprawdę będzie taki scenariusz, jak przemyślałem, przewidziałem? Gohan jest zły. Gohan porwany i wychowany przez Vegetę, Nappę i Raditza. No to na pewno pluje na chodnik i nie mówi dzień dobry. Widzicie go? I jeszcze ma ogonek. To już trochę lat minęło. I oni nie wracają na ziemię? W sumie? Przecież chcieli po te smocze kule przylecieć, nie? A nie wiedzieli, że smocze kule przestały istnieć. Ale Gohanek tu jest. Zły Gohanek, jak cię matka zobaczy, będzie płakać. The Science. Ale okładson. No dobra, mamy okładkę Wow. Co to jest za historia? Nie no, Goten-kun jak coś wymyśli, to nie ma mocnych. I nie ma mocni dosłownie. Wow. Zamknij się, dzieciaku. Nie da się z tobą wytrzymać. Zamknij się albo cię zabiję. Grozi Raditz małemu Gohanowi. Podejrzewam, że mamy tutaj jakąś drobną retrospekcję, no bo tutaj mamy Gohanka. Przed chwilą mieliśmy Gohanka już dorosłego, rebeliańskiego, może jeszcze nie dorosłego, ale młodziana. A tutaj Raditz kogoś jeszcze, no właśnie, ucisza. Mamy drobną retrospekcję. Biedny Gohanek. Możesz uznać się za szczęściarza, że w ogóle przeżyłeś to wszystko. Vegeta chciałby cię zmiażdżyć. Zresztą ja też mam na to ochotę. Jeśli nie chcesz, żebyśmy cię dalej bili, zamknij się. Będziesz teraz żył z nami. Musisz się do tego przyzwyczaić. To jest twoje życie. Jesteś Saiyaninem. Od teraz. Mamo! Biedny Gohanek, dlaczego? To jest narysowana historia, która nawet nie jest oficjalna, tylko fanowska, a i tak szkoda mi Gohanka. Najbardziej lubię, wiecie jakiego Gohanka? Małego Gohanka, takiego właśnie tutaj i Future Gohana. Gohan z Cell Sagi też jest spoko, ale ma swoje grzechy. Wow! Okej, czyli to jest retrospekcja, a teraz przechodzimy do tego momentu, którym zakończyliśmy rozdział pierwszy. Planeta Stołów, przecież to piecyk. Taki stołów, piekarnik, nie? Piec. Planeta Kuchenka. 10 lat później. Wow! Wykrzykują małpy. Widzimy tutaj 3 małpy. Nie wiem, co to są za małpy, chociaż podejrzewam, że to są... Po zbroi można poznać, że to jest Nappa i Raditz, a to jest Vegeta, więc chyba jeszcze nie widzimy tutaj Gohana. Ale ufoki. Ufoki są miażdżone przez małpy w zbrojach sajańskich. Małpa skacze, małpa bije, małpa krzyczy, małpa tupie. O, kogoś tam zdeptała z tego, co widzę. Nie zauważyłem tego w pierwszym momencie. No i wygląda na to, że tak sobie małpy figlowały przez całą noc. Podbiliśmy tę planetę w jedną noc. To jest jakiś rekord. Zrobiliśmy to bez żadnego problemu. Bez żadnego problemu? Łatwo ci mówić. Ich armia obrała sobie mnie za cel, mówi Raditz do Nappy, który triumfuje i chyba tutaj coś przekazuje przez... albo może zakłada skauter, no bo przecież oni musieli... Chociaż w sumie jak to działa? Mają skautery, wkładają je do kieszeni, transformują się i te skautery cały czas są u nich w kieszeni i nie niszczą się? To ciekawe. Przynajmniej Frieza będzie z nas zadowolony, mówi Raditz. A jeśli chodzi o Friezę, pytał o nas. Prawdopodobnie chce nas przypisać do kolejnej misji, mówi Vegeta. Nasu? Nasu? Oni mu dali na imię Nasu? Muszę ci złożyć komplement, Nasu. Znowu przeszedłeś samego ciebie. On przecież ma na imię inaczej. Oni mu dali nowe imię sajańskie. Czekaj, to musi być od jakiegoś warzywa w takim razie. Nasu Tsukemono. Wow, jest, faktycznie. Bakłażan. Oni go nazwali od bakłażana. Gohan stał się bakłażanem. Najbardziej nadużywaną emoji. Nie. Tak czy siak, poradziłeś sobie lepiej niż Raditz. Ha. Sajanie się śmieją. Jesteśmy na planecie Frieza 21. Musicie przyznać, że ta historia jest intrygująca. Jak ona się skończy? Na pewno polecą na ziemię i będą się tam klepać, ale Gohan razem z ekipą. Co jest? W końcu tu jesteście, panowie. Podbijanie planety Kuchenka
bo tak się właśnie ta planeta nazywała, a w zasadzie nadal nazywa, bo nie została zniszczona, tylko została podbita. Wracając do tematu, panowie, zrobiliście to całkiem szybko i byliście efektywni. Doceniam to. Będziecie kontynuować swoją misję z kolejnymi, troszeczkę bardziej odległymi planetami. Drużyna już tam została wysłana, ale chciałbym, żebyście polecieli tam i zainterweniowali. Zwłaszcza, że niektórych znacie. Ta planeta to Ziemia. Skąd pochodzi wasz przyjaciel? Wygląda na to, że Raditz napotkał tam na... kłopoty. Teraz, jak polecicie w 4, będziecie mieli łatwiej. Tak będzie uczynione, mistrzu. Nie będę tolerował jakiejkolwiek porażki. Wiedzcie o tym. Mówi Frieza na pożegnanie. Niech wasze ostatnie dokonania nie uderzą wam do głowy. Jesteście podległymi mi, niższymi istotami. Nie zapominajcie o tym. Ha, ha, ha. O! Ho, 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 ho. Frieza tymi gorzkimi i cierpkimi słowami żegna naszą 4 Saiyan. Nie wierzę, że Gohan jest wśród tej ekipy. Nie może tak nas obniżać. Obniżać w sensie co? Obrażać, mówi Raditz, któremu wygląda na to, że dobór słów też idzie tak samo dobrze jak jego wyczyny podczas misji. Zamknij się, Raditz, odpowiada Vegeta. Przez ciebie musimy znowu lecieć na Ziemię. Marnowanie czasu na tej planecie. Wkurza mnie to. Jeśli nie przegrałbyś z tym Kakarotto, Frieza wysłałby kogoś innego. Jak już tam będziemy, lepiej się postaraj i daj z siebie wszystko. Raditz został tak zestrofowany, że aż wyrzucił z siebie 3 kropki i po nogawce popłynęła mu łza. Nie chcę też, żebyś ty mnie rozczarował, mówi Vegeta. Nie będę tym razem interweniował. Co? Gohan jak się odszczekuje Vegecie. Znowu wątpisz we mnie, Vegeta? Po tym wszystkim, co zrobiłem, nadal mi nie ufasz? Tak, Vegeta. Nasu przecież już udowodnił nam, że jest z nami. Tak, zobaczymy. Będziemy lecieć na twoją planetę. Mam nadzieję, że twój mały uczeń nie będzie się powstrzymywał. Ostrzegam cię. Mówi Vegeta, który wygląda na to, że ma problemy z zaufaniem. Myślisz, że będę się wstrzymywał dlatego, że to moja domowa planeta? Aż tak złe zdanie masz na mój temat? Pyta Gohan, który cały czas się odgraża. Chichi jakby to zobaczyła, to by zemdlała. Dobra, wystarczy, Nasu. Nie zapędzaj się. Nappa hamuje pokłady młodzieńczego testosteronu u Gohana, którego nawet oni nie nazywają Gohanem. To jest przerażające. Rozumiem twoją frustrację, ale nie odzywaj się w taki sposób do księcia. A w zasadzie my nie odzywamy się w ten sposób do księcia. Musisz o tym wiedzieć. Dobrze, przepraszam, Vegeta. Uważaj na słowa, dzieciaku. Nie będę tak pobłażliwy następnym razem. Wyruszamy za 4 godziny. Przygotujcie się. Długa droga nas czeka. Nappa mówi do Gohana, że Vegeta nie lubi, jak się mu sprzeciwiamy. Ale dobrze, przygotujmy się, Nasu. Okej, co się dzieje? Gohan leci podbić własną planetę. I mamy! O, ja nawet nie widziałem. Widziałem, że są jakieś okładki, ale nawet nie widziałem, że to tak wygląda. Fucking, teraz dopiero wszystko ma sens. Konfrontacja to rozdział 3. On, z tego co pamiętam, właśnie jest dłuższy, więc mamy Vegeta, Tenshinhan, Nappa, Chiotsu, Gohan, Krillin. A czemu ten Yamcha taki już spalony tutaj? I Raditz. Nie dość, że mamy Gohana, który dołączył do Saiyan, to jeszcze Raditz przeżył, więc mamy 4 na 4, chyba że będzie tam jeszcze jakiś Yajirobe. Historia zapowiada się niesamowicie. Tak jak mówiłem, to będą 3, może 4 odcinki u mnie na kanale. Mimo wszystko Goten-kun, link do jego kanału wrzucę wam w opis. Też możecie to przeczytać, tak jak mówiłem, na stronie Dragon Ball Multiverse. Dziękuję tobie, Goten-kun, za tę historię. Może nie powiem, że czekam na kontynuację, bo ona już jest dostępna, ale nie mogę się doczekać nagrywania kolejnego odcinka. Więc, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Dzięki za oglądanie, czekam na wasze opinie i widzimy się niebawem podczas walki o Ziemię, która odbędzie się w dość nietypowym składzie. Dziana!